Para pamiarsa sinareng sami. Titiang saking Sekaa Drama Gong Eka Werdi Budaya Duta Kabupaten Bangli. Ring galah wengi kadi mangkin, titiang jagi ngaturang sesolahan sane marupa drama gong. Sakémaon, sadurung titiang jagi nglantur, lugrayang titiang nunas pasuécan Ida Hyang Parama Kawi. Dumugi Ida mapaica sarining taksu. Taler ring Iratu Sang Rumaga Sujana, ring Iratu Sang Rumaga Pawikan, sané wikan widagda ring sajeroning sesolahan drama gong. Rikanjekan, titiang nglanturang sesolahan malih bos-bos. Mangda ledang ngicénin titiang piteket-piteket sesuluh. Mangda wénten satmaka anggén titiang titi pangancan. Rikalaning titiang nglanturang sesolahan drama gong kapungkur wekas. Inggih. Para darsika sinamian. Mungguing daging wiracarita sané praya katur ring galah wengi kadi mangkin. Boya ké wénten sios. Inggih punika sané mamurda Nyeburin Jaba. Nyeburin Jaba. Nyeburin Jaba. Inggih. Para darsika sinamian. Asapunapi mungguing daging carita malih bos-bos. Ledang Iratu para pamiarsa sinareng sami ngampurayang. Samaliha ngaksamayang duaning kawéntenan titiang ariwimuda pisan ring sesolahan drama gong. Sampun majanten tuna luih antuk titiang ngamargiang sajeroning sesolahan puniki. Inggih. Kadi asapunika wusananing atur titiang. Nénten lali titiang ngaturang Parama Santi. Om Santi. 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 Om. Luar biasa niki penontonné. Uling dija polih sing ada kursi né kosong. Inoina sing ada kursi né kosong. Sawiréh kursi sing ada. Titiang sebagai seniman muda, walaupun mara dibi, tapi antusias dan support ida dané nika sané membuat titiang semangat. Titiang mriki jagi nyarengan lomba drama gong remaja. Titiang saking Duta Bangli, yéning sakadi cara niki, penonton titiang ngaturang suksma ring ida dané sareng sami, sampun kayun nonton drama, titiang ngaturang suksma. Yén nénten iraga sareng sami sané ngajegang seni lan budaya Bali, sira malih. Untuk nika, ngiring sareng-sareng ngajegang seni lan budaya Bali dumugi tetep ajeg lan lestari. Kasamprangan ané dadong, tepuk tangannya dong. Pepatah pernah mengatakan, "Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta." Perkenalkan, wastan titiang I Wayan Gama. Yén sakadi cara niki, generasi muda, titiang inget satu peribahasa niki. Buah tidak pernah jatuh jauh dari pohonnya. Yén bapakné duang magamel, panaké bupati duang magamel. Yén bapakné duang ukir, panaké bupati duang ukir. Yén besik niki, yén bapakné demen macéwékan, mamitu, panaké bupati demen. Aduh. Inggih, sané mangkin titiang jagi mataken ring ida dané sareng sami iriki, napi sané terkenal ring Bangli? Boya anak muda. Anak muda nika bisa anak uling Badung, bisa anak uling Denpasar, bisa anak uling Tabanan, abana ka Bangli, sakana ulun titiang kasanga anak muda. Boya anak muda sané terkenal ring Bangli nika. Sané terkenal ring Bangli nika Kota Dingin. Desa Wisata Penglipuran. Gunung Batur, Danau Batur. Nika sané terkenal ring Bangli. Boya anak muda sané terkenal ring Bangli. Nah, jadi titiang dini mamal, memel, titiang. Jadi titiang orang anak muda. Yang nyama bersih, ceritanya apa sih malunan? Mat, bersih baju, Mat. Wéh, nak ada apa nih, ci kauh-kauh? Bes ngéné ramé penonton nih. Ci ja kauh-kauh, ci. Oh, ci ja kauh-kauh. Ci main ci malu. Engkén. Uling dija ci uling tuni. Ci ja sing taén nyak pesu malunan. Uling dija ci. Coba udah tugas ci pesu malunan. Cang pesu dorinan. Ci makai néné, cang makai itu. Besik-besik ci makai. Ada. Ci jam lu lemo belum. Gue sombong ci. Oh, jadi jangan aja sombong. Iki maksud sini. Untuk usang pas mara neked di Young Center, oh, langsung laib ke dagang es. "Mas, saya es tiga, Mas. Mas, saya es tiga." Yang neked di Denpasar, aku kesombongan sih tuh. Oh, itu memang kesombongan. Jangan, harus kan ini. Es dagang es. "Mas, saya es tiga. Saya es tiga." Pesen es yang tuh. Es. Oh, mana kok ada anjing? Kadang ci, kadang cang pamer kita nih. Asik. Kadang di Denpasar. Pesen es, oh. Saya es tiga, ci besik. Cang besik. Mati besik. Oh. Emang apa es tiga? Ah, yang bener sih, ci es tiga. Men ci tidak tamatan apa, ci? Cang. Oh. Tamatan semangka, ini aku. Mun ci semangka. Mana apa? SMK. Aduh, maksudnya. Yang sekarang ci Dini tamatan SMK, ci bisa maca, ci bisa nulis. Salah maca. Oh. Nulis bisa cai sikit. Kalau macan ni aku dah. Oh, ada bisa macan ni. Ci mana ke macan? Cang sing. Membaca maksudnya sing macan. Membaca. Oh. Membaca aja, membaca aja. Oh, mun bisa ci? Bisa aja. Nah, yang mula sakan ci bisa maca, cang kal ngetés ci jani. Kal ngetés? Oh. Kok kal tes ci? Ah, jani cang ngetés ci jani. Cang penasaran yang gini. Ane alon-alon gén, Bang. Alon-alon. Cang ci bener. Nah, apa tuh? NA. Oh, pasti nah. SI. Si. Apa dadiné? Dadiné nasi. Wah, gitu, tapi. Halo. Nah, ini kéwan yang bedik nih. Kéwan. Oh. BI. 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 Apa dadiné? Bibi. Lé. Oh, oh, ada dong, Lé. Nah, coba, ben kok. BI. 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 Apa dadiné? Bibi, benar, betul. Lé. Di pelih. Coba yang cari ci. BI. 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 Dadiné? Bengu. Wah. Nah, coba tegaran, nah. BI bi. BI bi, BI bi, coba pasti bengu. BI. BI bi, orang itu. Oh, BI bi, oh, bengu. Di Kristen ini kita sih, bengu. Halo, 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 nih. Yang gini, Ci, nyangkit cang, nah, yang gini. Nah, cang, ada sih pertanyaan tuh, Ci. Aduh. Aduh. Nah, cang bisa jawab, tapi cang nak dua. Masih bisa jawab? Oh. Nah, ada nih pertanyaan kecil nih. Nah. Nyén penyanyi dengan bayaran tertinggi? Oh, itu jawab tadi. Tidak penyanyi, tak penyanyi. Oh. Modal. Siapa nawang? Cang demen sepak bola, tidak penyanyi. Samaan ya, maca nih di Instagram nih. Nyén, nyén. Penyanyi dengan bayaran tertinggi jadi itu. Oh. Syahrini itu. 1 M satu manggung itu. Boleh. Wah. Boleh dong. Wah, yang itu boleh. Menurut ci nyén tuh penyanyi dengan bayaran tertinggi yang itu. Penyanyi dengan bayaran tertinggi, Panawan. Oh, nyén tuh. Mahal ini, ya. Oh, penyanyi. Ini bayaran itu. Itu mahal ini. Kenapa pakai Cina macur? Mahal ini. Oh, mahal ini, gitu. Mahal ini. Boleh berarti dong? Oh, boleh. Wah, ada yang mahal ini. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Oh, nah, yang ci tentang penyanyi, jadi cang tentang sepak bola, cang demen sepak bola nih. Aduh, nih, sini. Oh, aduh, tentang sepak bola nih. Nah, apa dong? Yang tendang ke depan. Oh, pasti gol. Yang tendang kori. Out. Play. Oh, di play. Yang tendang ke depan. Gol. Tendang kori. Out. Nah, play. Itu play. Yang kecil ini. Tendang malu. Gol. Tendang kori. Bisa. Tendang kori. Cing lah kori gimana? Bak ci tendang kori tuh. Yang sing besar badan ci. Lo gitu badan ci. Ada. Ada, ada masih bini yang kecil. Nah, tidak apa, takutnya jangan pasti bisa ngawal nih. Ci, daén lali ke pasih. Ke pasih? Oh, saya paling demen ke pasih. Oh, paling demen? Oh. Sama takonnya nih. Apa makada di pasih ke liu ada bé pindah? Oh. Pertanyaan sangat mudah tuh. Mudah lah, punya. Oh, anak TK bisa jawab. Di pasih itu, Mas, itu pasti tongos bé pindah. Oh, sing jawaban, Bang, sing yang gitu kan. Bener. Asal nggak boleh. Nah, yang menurut ci, apa makada di pasih itu liu bé pindah, kok? Sawiréh di pasih itu sing ada méng. Oh. Di pasih ada méng, lah bé pindah amah méng. Sing gitu kan, sing bawang. Iya, aja mau jejak kita di duwur-duwur. Iya, iya, iya. Oh, ada satu ini cerita. Cerita. Tahu baru di nih. Enggak ada cerita. Cang lali jeg tunangan baru, cang. Lali, cuma lali sih. Pasih cang lali. Ke pasih? Oh, ngalih ini matahari encam tuh, apa ada tuh? Enset. Umur ci enset. Apa tuh? Sunset, itu lagi matahari terbenam. Oh, sunset. Sunset. Ada cang enset. Bah. Nah, cang sing apa? Sing nyak ini, sing nyak mulih. Sing mulih, ya. Oh, kada sing nyak mulih. Peteng kan, bro. Bukan peteng, apa bukan itu? Pasih itu jak bersih saja nggak? Bersih. Oh, penataan pantai tuh luung, dagang-dagang sing jak Madura tuh. Itu jak, pokoknya jak bersih. Pokoknya nyaman aja. Nyaman aja. Oh. Mula cang maan masih lali ke pasih. Pasih itu yang bersih saja. Cangkang tuh, Mas. Yén semua tempat di Bali bersih kéto, dija raga ngoyong nyaman. Ya, pasti nyaman. Mangkin élingang ring Ida Dané sareng sami, dija ja meneng ring Ida Dané. Boy, sampah nika tolong jangan dibuang sembarangan. Jadi nika, oh, patut nika, patut. Patut nika. Jani, apa maan gaéné, Dik? Dengar-dengar cang, keyboard magending. Magending? Oh. Hibur jani. Hibur. Tumbén ini. Ini ramé pun, oh, hibur jani. Biar center ini. Memang. Saya ingat-ingat cak lagu dulu. Lagu, lagu. Oh, ada yang satu lagu. Nyén, lho. Lu ingat, Cak? Lagu né kéné dulu. Oh, Johnny di Gunung Agung. Kenapa judulnya tuh? Nurutin zaman. Ada, Bu. Mbak, lah. Sing ja Johnny di Gunung Agung tuh, Johnny Agung lah, lah. Johnny Agung. Ah, itu. Kita Johnny di Gunung Agung. Endah, Ci. Nah, yang mula sekan sing bisa magending. Nah, jani sing magending. Gending tadi nih. Ayo, musik. Musik kesian. Oke. Sip. Nah, oke, sip. Udah. Jamané pidan, jaman jukut Jepang. Macam-macam liunan dan rantang. Jamané jani, jaman jukut ngecing. Bajang-bajang mantan nyantring-nyantring. Patut, patut, patut. Yén pidan ke warung meli kopi, sambilang masila meli nasi. Yén jani melenan unduké, ramé-ramé ngecas baté ke kapi. Jero mangku, jero mangku, mangku, iya kita laksanani nurutin jaman, nurutin jaman. Anu penting, putri mauyupan, hari pun rebut kembali. Nah, jadi kalau alo Bandung apa ngeningan? Di Déwa Ratu, jero mangku gitu. Déwa Ratu gitu lagi. Ampun, niki jero mangku sing enak-enak. Ada jero mangku dini. Nama ada di jero mangku. Ampura itu namanya sama-sama. Jero mangku orang itu. Wéh, sing luung aja sing gedé kéné. Idah-idah apa gendingan, Cai? Cang sing bisa magending dulu, Mas. Bah, yén kéné, ci inget tekén swadarman raga dini. Ngiringang Ida Dané Bagus Kumara ngajak Madé Serati. Madé ijo né, né jani oleh. Jangan Madé ijo, pasti nu silap Madé. Pasti nu silap. Oh, bejang sing. Nah, udah Madé. Yé. Yé. Idamu, kéto masih beli sama. Nak ada apa sujateng ini? Uli-uli tiang punya. Raga geruduk. Dah, Dé. Yang nang lahadan ni. Madé Serati. Itu nang Yén ada tiang ngaukin. Uli-uli tiang punya. Eh, dong ijo Madé ini, ini di Jakarta, nah, Madé. Saja ini. Sampai bangun, sampai bangun, Madé ini. Ini cara sing nawang tiang ngaukin. Uli-uli semeng tiang sing bangun. Lantas, mereresik itu tiang di kerajaan. Sajang, pantun kerajaan pedas. Madé ternyata di sini. Rajin kerajaan. Saya masih di sana. Nak main malu. Beli. Tiang nawang, kena beli buku aja dulu. Sing ada lén. Wah, mau kan tiang. Saking wani. Beli sing nawang. Jujur. Pada diberi sirikan. Sing dadi ngawak itu dulu. suba makelo. Mamarekan itu. Genahné. Beli nawang angga urip basa. Sor singgih basa. Malaksana beli pang bisa. Raos beli pang belah. Sing dadi katur. Itu beli, itu dadi katur. Biyen saya tuh. Beli Gaman. Jadi tiang lakar matakon. Beli Gaman lagi tuh apa nih? Ini lah, ini pasti akan raos, akan raos, ini pasti akan raos. Men beli Samba. Beli lagi deh apa nih? Pasti akan muji, akan muji. Yén dadi deh pemijeh tiang. Pelah-pelahan pesan yén beli raos. Masih pelah-pelahan pesan yén beli muni. Nak ulian raos, ulian bisa dadi lah. Masih ulian udah ulian muni, muni kan musuh gitu. Nah, saja. Bébén besik, kadén ada sastra maosang. Raga di musuh, makuara ring ati to maling. Tan ada ring awak. Oh, jangan, jangan, Mas, aku ada, ada. Aku ada. Nawang deh. Ini kok nawang ati. Oh. Kami malu nih. Artiné to musuh utama to wahana di. Yén pelih banding raos, itu masih dulu. Yén pelih banding muni, walahan tuangané madan musuh. Itu masih yang di. Pernah banding raos, itu masih dulu. Pernah banding muni, lakar tuangané madan prayogan. Yén suba liu nyerah prayogan, makejang gaé mak alun. Itu adalah jadi musuh saja, Madé, Madé, ya. Sing ada lagi. Yang anaknya langsung. Tidak lucu sing yang ada. Apa tuh belum? Oh, sih, mau nanti. Kadang malu bilang orang, sing dadi saling tuduh. Yang terlalu beli itu aja. Kadang menyamu. Pernah nih raga saling agung. Yang diganggu sebab. Yang kelawan yang sama. Itu masih yang beli sama yang. Ya, sama yang. Apa ngomong liang ini? Nanti pasti jadi liang saja jadi. Aduh, itu nih. Hah? Lampiran baru, weh. Sabun baru. Sabun baru. Beli baru. Beli bidan aja sih, nggak enak ini aja. Pasti ini. Bisa. Udah bicara ini. Bisa. Ini nak udah bayu sama. Yang sing nak, ya. Ya, ya, cara jani. Déwék nista kalau kamu laksana. Batis, Bro. Apa sampai Madé ini? Ini makan tadi. Oh, ini. Apa deh? Sing ada kecam. Nah, ada syarat baos sama saya. Ini penting nih, Bu. Saja. Apa tuh dia? Apa yang mau? Tekén pangandikan Linggih Dayu, mangdané sida, tiang kelawan yang beli buka aja. Ngiringang Linggih Dayu, melalui menika kita kemu ke jagat Sasak. Masak di dapur dia. Kemudian yang anak ngomong sedang bersasar. Pasti di, pastinya udah di pasar. Apa nih? Oh, pasti di pasar. Sasak tuh sing di Bali. Yang di pasar tuh, center yang di pasar. Sasak tuh di Lombok itu. Coba udah Lombok tadi, jadi Bali ya, ada. Benar, ini tidak ada. Kabar ini. Ini lah kabar. Jangan beli takon gitu deh, ini pasti barang. Ini jago pasti ini. suba kéto kena beli bakal jago. Jani, lan mai majalan, lan mai ngobrol, lan mai ngelang. Inggih mamitang lugra titiang Ratu Dayu. Ring sapamedal Palungguh Ratu sumpung sakadi mangkin. Yén inggih ramayang titiang, tan ping mawaluya Sang Hyang Candra. Mapalemah ring jagat. Wastu galang mapadang jagat ring. Sing sandang dadi sandang aja. Kéné masih melatih. Sawiréh ditu suba ngiringang tiang, uling tiang cenik ngantos tiang duur. Lan jani Genah saja makatur. Ri sapamedal tiang buka jani. Ada saja ané salah lakar raosang tiang kapining. Nambahin. Bibi kadén suba nawang. Né jani, tiang suba madan suud masekolah. Yén rasa-rasa banting, suba petang warsa yén makelon, tiang masekolah. Buina suba petang warsa masih, tiang tusing ngelah ané madan nglalu. Nah, né jani mapan suba madan tiang tamu, tiang sajan lali, Bi. Mangkin, Bibi prasida ngiringang tiang, apa buin matiané kadi nak manis Galungan, Bi. Sedeng melah rasayang tiang, jani tiang lakar lali. Sayuwakti nika Ratu, mangkin sampun manis Galungan. Dong mangga mangkin nika Ratu. Menyang ada sediang ring dija. Ring Tabanan. Ring dija nika. Bibi, né jani ada buin keneh tiangé lakar luas malila cita tusing ja kabaduka. Apa buin tunggu ka Tabanan? Sarat saja tiang lakar luas malila cita. Kemu ka gumi Lombok, ka gumi Sasak. Nih, ka gumi Lombok, Ratu. Bener. Oh iya, ka Lombok niku, menék napi, Ratu? Menék bus, napi menék mobil, napi motor niku, Ratu. Bibi, yén ning ka Lombok ento, anak nyebrangin pasih, Bi. Tusing ja menék mobil, apa buin menék bus. Pas itu suba menék kapal. Ini, Déwa Ratu, tiang menék mobil mantan mabuk, Ratu. Rati, suba satia mamarekan dini di griya. Apa buin, linggih Ida I Aji suba nitah masih Beli Madé Serati pang prasida ngiringang tiang. Nah, jani kéné, pang sing nyén ngalantang ai, sing mantasan tiang maan kapak, kudiang tiang. Mula kudu bibi rauh, kaukin Beli Madé Serati, tiang lakar ka grianya. Aduh, kéné sampun ngiringang Ida Dayu. Yén sing paneman ngajak Beli Madé, terus suas temu Beli Madé. Jadi kelemotin ngajak Beli Madé. Pala ada masih lunga, mana dia lupa beli sambat. Lalu jadi kaukin malu Beli Madé lah. Beli Madé. Céwék. Dia orang kaukin Beli Madé yang beli sambat itu. Jak beli ya, kan? Sing dadi galak-galak lo. Pas kéto ja gigi galak, sing cocok lo. Loh, ini ada pantun buat ini. Manis pesan sumping keladiné. Meli lodék di Kesiman. Asik. Manis pesan kenyem adiné. Sebilang kedék ngaé beli nyaman. Dan malu beli. Kadang beli dogén di semua pantun. Yang nggak bisa, kadang beli. Bisa nggak sih, Ros? Bisa, kenapa di luar negeri? Nggak banget dia buku beli. Coba pantun bikin sama lu. Apa artinya? Yang sangat dia butuh yang suara nonton, dia sing hadir. Dosis saja lo. Lo nak mulai cinta ya beli. Loh, kamu punya foto nggak? Simpan ya, beli mau tunjukkan ke semua orang di sini bahwa bidadari itu ada. Di Kintamani, dagang belék di Payangan, da memilih ngalih nang wani, dayang jelék penyayangan. Jangan jadi giliran. Iya, jadi dia milih anak bocah. Zaman jani tuh, Beli. Selain uang, rupa itu nggak penting, Beli. Itu selain anak bocah, bener. Jadi, kalian, wah, setiap ke peken, ada sama umurnya. Nih, foto aja gege, kalau nih wani, dah aja bocah saja. Itu nanti lo mungkin sakit nanti ini lo. Ya, malu. Beli saya menyerah, mangkatang itu. Iya, tuh. Lo. Beli ilo nawang sih. Apa perbedaan beli ajak burung? Sing nawang. Yén burung hinggap di pohon, yén beli hinggap ajak ilo. Beban tiang di tengah kotoran kulitnya. Nah, lo zaman jani lo beli. Nah, sing perlu bukti, lo kan tak perlu bukti, beli. Oh, perlu bukti nyata. Oh, si baru orang bagusan munyi dia, si yang baru pocong ini. Wale sini. Nah, dia nak sedih, nak kecil. Men, bilangnya sebenarnya lo. Nah, yang beli. Mati je sebenarnya beli mati, beli dunia. Oh, jadi mati ya, nih. Semua wanita bukan mana fisik. Mana fisik? Tahu sih, ya. Boleh tahu, ini bagusan. Madé nu, hijau kan itu? Dia beli, nah, sebenarnya kau kan beli madé, malu beli peteng ai nih, ada hal penting nih beli. Orang beli bagus malu, belinya, malu beli madé. Maksudnya, dia memang tetap pada satu hati. Hanya beli sambat yang ada di hati. Ini kalah nah, di sisi tak menang saya nih. Saya mungkin. dekat-dekat gitu nanti dong. Bilang sakit. Iya. Wéh, nah, kalian apa kau kan, Madé? Madé lu segera. Ya, bangun dah, ayo, ayo. Eh, penting nih. Penting banget nih. Nah, dia apa orang bocor? Nah, dia, oh, ini ada di mana? Ini Déwa Ratu, ganteng nih Beli Madé. Ini namanya gampang loh. Kayaknya caranya makan-makan yang sari pokoknya kan. Baru sing ada Madé, salah aja. Ini ada Madé, Madé aja lu. Ini waduh nih. Waduh, balik makan sih. Mangga, pang sing ada Beli Madé dini. Yén saya Beli Samad ngajak Beli Gamu, Samad gantengan Beli Samad. Jadi, ada Beli Madé, Beli Samad, Beli Gamu, sing magelah Beli Madé. Janji belum nah. Beli Madé. Aduh, aku beli makan jam, jangan, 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 jangan. Beli Madé. Nah, dija sebenarnya Beli Madé uling tunian? Paling ya, paling Beli Madé. Paling ya, paling. Oh, beli paling. Mana dia yang paling? Ini caranya kok gitu. Sing kéto beli. Pang tawang beli. Alih tiang Beli Madé di perantenan. Sing ada Beli Madé ditu. Bini dah ida tiang alih Beli Madé di pedamanan. Sing ada Beli Madé ditu. Pang tawang Beli Madé. Adi WC tiang alih Beli Madé. Sing ada Beli Madé ditu. Ini ada di WC loh. Tiang alih Beli Madé. Eh, coba pernah. Pengen jalan sih. Yo, itu udah ilok WC aja. Beli nak baru tukang lima resik, raga lo. Wéh, beli. Nama ini malu beli. Kita sih, Bang, kita tak nyangkut. Beli Madé. Sing inget Beli Madé dengan cerita Ratu dini. Inget beli. Tuh mawinan beli main ya, guys. Mana jani? Beli jeli ya, guys. Ayo, apa namanya nih? Yang mau beli ayu. Ya, Dé. Ya, yang sing mati, ya. Ini maju. Wéh, wéh. Apa yang dirimu? Balik, balik, balik. Kalau cari jam bareng-bareng. Nah, beli mana? Balik, maju. Yang beli bagus, orang dia bagus loh. Masih bagus. Tuh, beli. Wangsaran dua ada. Wong ada ayu ada. Wéh, lau kan, Madé? Tuh, udah Madé nuntun. Madé. Madé, dong hidupi. Madé, tiang minta Madé pang sida ngiringang tiang. Lancaran temu krama. Ai, nawa kan. Tiang puniki wanda marga. Beli. Nah, yén suba kéto, Madé. Pang sing énggalan tengai, pang sing énggalan tiang tusing maan kapal, Madé. Asapunika taler Dayu Biang sané suba pinih titiang. Sayuwakti angob titiang mantenang. Bisa pamedal anggan Ratu. Semeng sakadi. Yéning ngirgamayang titiang, sapamedal anggan Ratu. Sapunika yoga sakadi Sang Hyang Surya makelongan. Awas di jalan, padang. Nah, Paman, sing sandang, Paman lakar sanget ngatur anak melah. Bapan diri melah, jagat melah, tuah sangkané Paman. Nah, pamekas jani, ada niris pamedal melah, disebab buka jani. Ada sandang akan bawa sebelah, tapi Paman. Mangda daya maprasisi titiang. Yéning dados titiang ini, napi sané salah, jaga baosang kan Ratu ring sikian titiang. Terus, terus dereng titiang pawecana. Mangdané sida titiang ngantos nyuwun tel pawecanan anggan Ratu. Terus, terus dereng titiang. Nah, Paman, apa krana gelah salah? Lawan pang sida tangkil kepingin. Tuah sing ada ngiring ke Paman. Ada utang wicara, sané jagi baosang gelah, pastinya Paman. Nah, nang negara Déwa Tos, sekarang Prabu. Ayo, Prabu. Nah, Paman. Misi buka raos gelah. Napan ada salah sané jagi baosang gelah kapining Paman? Tuah sing jaga lain ke Paman. Nénten undang cenik ayu. Masasajan kuku ka jagat Lombok. Jaga ditu di jagat Suradadi, Paman. Dasar sakayun gelah. Sing sida ban gelah kapalem rasayang gelah, Paman. Setata gelah éling kapining cening. Mawinan cening madéwék, akétoné Paman. Nang tegalan Paman matur kapining gelah. Dumadak matur, sangkaning matur Paman. Sida lan mati kayun gelah. Saja, Paman. Saja buka raos gelah. Nah, negara apa malah tuh? Sang Hyang titiang apa atur samata ring titiang. Éné parindikan Ida Hyang Aji Alit. Sampunang pangubuk Ratu. Sumenya ring kayu. Hah? Pemuda paman kita matur keping. Pas nyang kalung kuburan telah. Itu melancarang sejong bukit rasa yang telah. Itu disasar, itu lomo. Napi mawinan titiang purun matur sakadi asapunika? Duaning sampun Madé Serati, asapunika taler, jamu katekaning samat sané ngarenin, Ida Hyang Anak, lunga makasayang mrika ring jagat Sasak, tan sandang malih kawula Ratu. Sumandang saya ring kawontenan Ida Hyang Anak, napi malih, yén nyutemanahin antuk titiang, Madé Serati, sampun sué mamarikan iriki ring guru, yéning rasa-rasa titiang. salahipun Madé Serati. Gahak ting subakti kaping. Gahak ting subakti kaping cening. Rasa cumager kayun. Né jani marasa galang kayun gelah. Saja tenang. Mara lantas kayun. I Madé Serati, kayun Madé Serati. Sampai dahat bakti Madé Serati kapining Ida dini. Pamekas dia sirikan paman. Matur sisip titiang Ratu. Sayuwakti kadi wacana anggan Ratu. Sami mangkin, pinih becik Palungguh Cokor Ratu nyantos saking rauh Ida Hyang Anak Ring Jaya. Sampunang malih sangsaya ring pamargin Ida Hyang Anak Alit ring Lombok. Dumugi sih Ida Hyang Pramakawi labda karya pamargin titiang, sida mendak malih. Nah, Paman, sawireh suba rasa galang apadang kayun gelah. Kita masih rasa gelah. Nah, jani gelah lakar ngantos ya i cening. Pang masesanjan saking jagat Lombok. Durus-durus Ratu, titiang pacang sayaga nyanggra sapamargan anggan Ratu. Nah, nah, bangun, Paman, iring anaké buka gelah sareng raden gelah. Inggih, inggih, Ratu. Wih, né mara ciri-ciri pencinta drama. Muni ramé penonton, tiang jeg semangat sebagai pragina mara iki. Ke Uluwatu beli sampi. Kapal selam ada di Bali. Swastiastu sareng sami, salam tiang saking Bangli. Perkenalkan, wastan titiang I Wayan Galur. Profesi saya sebagai penjaga penginapan Lombok. Né apa jani? Ngalih gaé kéweh. Tiang tamat S1, D1, alias SD. Lén ngajak timpal, tamat SMK. Ngidang ya kuliah, ngidang ya berangkat ke luar negeri. Baru dibi, pisaga gelodang berangkat ke Jepang. Nah, raga kira-kira berangkat ijazah barang pakai apa? Kangguan ini di Lombok ke Jepang, guys. Pisaga gelodang ke Jepang, bir pisaga dajenan berangkat ke Uruguay. Nah, raga kangguan ini di Lombok durung gaé. Nah, intiné tetap bersyukur, sing dadi mengeluh. Karena ada pepatah mengatakan, hidup itu adalah perjuangan. Maka dari itu, berjuanglah. Hidup itu adalah rintangan. Maka dari itu, hadapilah. Jani aget ada memberikan kepercayaan sebagai penjaga penginapan. Diapin bedik mantip, tetapi raga maan ngintip. Onyang ida dané demen ngintip, sané lanang-lanangé. Tiang hobi ngintip. Jani ngelah nyama besik, igalin, sing nyak naik mesum aluan. Nangis sama masuk. Dija? Apa kasebak-sebakan ci? Wéh, sebak-sebak orang ci cang. Jam kuda né? Jadwal magaé jam 7.30, cang jam 6.30 padini magaé. Nyén ngorin ci jam 6.30? Sing ada ngorin cang, bang semangat cangé sebagai pemuda. Memaluin cang magaé. Ada. Kadén aku ada schedule kerja. Wéh, schedule kerja, kéngkén schedule kerja ci to? Jam 7.30 mara magaé. Ci jam 6.30 magaé. Berarti pelih cang. Sing ja pelih adané to. Bang kéngkén? Keliru adané ci to. Wéh, lén pelih ajak keliru to, lén. Lén. Yén pelih. Yén pelih bisa masuk penjara. Wéh, serem satuan di penjara lén ci cang to. Oh. Yén keliru? Yén keliru, tidak dibenar-benar. Wéh, keliru berarti cang to. Ngomong-ngomong dibi né, lén? Ada tamu luar negeri nginep dini di Lombok. Maan ci té. Wih, maan cang té. Bang semangat cangé. Ané pertama, nyemak tas tamu. Baanga cang pipis. Sundiang cang pipis. Dan dolar. Wih, sing kanggoang cang. Adi sing kanggoang? Dan dolar to. Ada. Tapi buin keduan, baanga cang né pipis. Oh, né dolar. Mara cang terima cang pipis. Dah. Keren sih. Adi lengeh orang ci cang? Lengeh, cai. Ané maluan to, ané pertama. Kéngkén to? Sing ja ton dolar. Bukan kuda to? 10 dolar. 10 dolar to kuda to? 10 dolar. Wéh, 10 dolar to kuda? Yén cara jani 1 dolar to maji 15.000, kaliang 15.000? Kaliang 10, kuda maan ci to? Wéh, 15 tali cang rugi. Ya. Tapi cang berbangga hati, ané kedua maan cang. Koné dolar to. Semangat ci. Bangga cang. Oh, bangga ci. Bangga. Ané kedua to sing ja oné dolar to. Berkuda to? Tulisané dogén oné dolar. Yén bacané 1 dollar. 1 dollar bacané. Oh, 1 dolar to. Wéh, 1 dolar to. Oh. 15 tali kan cang. Siap, iya. Belum ciné bas magandong. Magandong lah. Yén ci orina masuk kén orang tuané, ci jeg bolos. Bolos, kéngkén, bin cang? Minum-minum, cai. Iya. Ngalih janda pirang, cai. Béh, janda pirang. Onyang né penontoné ané muani-muani demen ajak janda pirang. Termasuk berag ciné ulian janda pirang. Apa orang ci? Berag. Berag orang cang. Berag. Sing nawang ci, otot gering né, Bos. Otot gering. Bos aja ke pengadilan, ci jebak. Adi bisa? Betul carané viral. Viral, loh. Viral, itu maksudnya. Ya. Nah, Lén. Dan bos suruh nanti né teka. Raga mau pecat cang ajak cai. Wah, ajak dulu. Kamar main musik. Nyek. Jadi bersih apa kamar? Ya, nama ada janda pirang. Ajak dulu. Ada ci nyaman. Ci, ci. Tumben nepuk, ci. Wéh. Kéngkén kabar, ci, né? Wéh, kabar, cai. Oh. Sehat, cai. Sehat. Wéh, ci. Sehat, ci. Sehat, ci. Sehat. Mémé bagus. Sehat. Sehat. Oh, bagus. Ayo, ci, malu. Ini mana, ci, aja tuh? Itu. Oh. Sing. Pongah, ci. Pongah. Ah, ci, kéngkén. Ya, sing kéto carané jani kenalan. Kenalan, oh, ini. Pongah. Iya. Kenalan jadi dulu. Iya. Ini ada jadi. Wastan titiang I Wayan Galur. Galur ada. Galur. Wastan titiang dengan Sambat. Sambat, ci. Sambat. Luang ada, ci. Ini bentuknya nih. Di bawah sini tuh. Oh. Di bawah ini tuh. Langsung aja. Bayar. Aduh, angka 11, Man. Mending katik, mending katik. Duduk di bangku ini. Halo, Bro. Halo. Hai. Ini ada, Cang. Ini ada di sini. Ini ada, Cang. Ini ada di sini. Perkenalkan, nama saya Nengah Galir. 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 Ini galar, ini galur. Galur. Galir, galir. Galur, galir. Yang jelekan ke cicing ada ini. Cicing, cicing di mana? Cicing di mana? Di gua ada. Di gua ada. Di mana cicing ini? Tidak kaya, doyon. Berang, cicing ini cicing tadi makan di mana? Makan, makan, ya. Cicing tadi mau makan, ini banyak makan, ya, gitu. Isi nih. Kadang tulang dogén ini. Ini tulang dogén. Ada ya, Cang, zaman sini. Banyak mula kenyataan tuh. Oh, sini. Mungkin jenengan ngejak. Benji. Oh. Udah, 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 udah. Ane kene nek anteng popah nih. Oh. Pakai nantangnya. Coba. Hei. Anteng. Sing engken sing dini, sing megawe apa engken sing dini? Megawe, Cang. Eh, yang kene pantas sepi dini mah. Terus ini menjaga, menjaga nih, Bang. Oh, itu pasti ini yang ngintip-ngintip. Ini, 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 saya. Nah, ini udah ngintip. Kopi, nengci, depan apa sih? Onyang, depan. Saya jadi ngintip di sini. Bekas. Ai. Ane gitu privasi, nah. Do, dini umbar-umbar, do, dini umbar-umbar. Tidak, ya. Nengci. Nah. Ci aja dulu kan balik kamar aku ngengken. Apa ngejek, Cang? Sudah ngeling aja. Lagi balik kamar. Balik kamar, Ci. Ci, apa mau keluar mau kayak ini? Udah, harganya per malam. Weh, khusus buat Ci, harga teman. Oh, harga teman, Bang, jadi. Udah, 500 net. 500 misi mana? 500 net sing dadi nego. Oh, sing dadi nego. 500. Lungan hotel ada, lungan ada yang ini. Oh. Penginapannya jelek. Lah, bangunan ada. Len, ciri tamu pahit sing nganggo pipis. Sing bahas 100 nih. 100. Oh. Nah, itu sing tadi tawang itu. Sing tawang ini. Coba dini tawang jadi. Ini tawang. Oh, sorry bro ya. Bang Bang, dia Bang. Baik-baikin jadi Bang Bang. Boleh 200, Mas. Ya, Mas. Ngejek. Dalam masa jai. Sama pipis. Tapi jangan ajak liu. Ajak liu. Ah, ajak liu. Mana? Nah, Bang. Sadak lem, ada sadak lem dulu. Sini, sini, lem. Tak lem, nah. Ada sadak lem. Tajam, tidak sing tajam. Sadak nih, gitu. Sadak nih, gitu. Sadak. Pingsan, Bang. Tuh. Sing. Kamu hidup leh, mana tuh? Kamu, Bang, sadak nih. Sadak nih, Bang. Nah, dia masih, kamu masih nih. Yang seru kan memutuskan, Mande, Mande, kamu. Eh, mari kita, Mande. Ayo, deh. Niki sampun penjaga penginapan Suranadi, aduh, tapi bocok kene. Niki sampun. Nggih, aduh, niki sampun. Boleh nih, Pak. Kami makan niki, makan. Harganya itu 200, 200 tawar. Ada kamar buat gue, nah, Nggih. Sing dadi tawar. Termasuk juga. Jero. Apa dados tawar di jero? Kan boleh 100, nggih. Kan itu. Yang kayun kamar malih siki, tertutup. Kadén mara tuni tiang orang. Melahang beli melaksana. Beli dadi nyén Losari. Nanging ngajak bareng. Tenang aja tunangan, Dé, tapi jani sing nyiapin beli, Dé. Nyén, nyén, ajak beli kamu, ajak beli siapa? Jadi, kemudian Madé buka kéto, Dé. Né kadén di kamar itu sing ya tiang ngajak Madé dogén. Ada Paman Gama, Paman Sama. Kéto sing masih ada Dédé Sari. Nah, sing diajak dadua, Dé. Ai, nyén nawegang bicara. Yén umur puniki, biasa kalau melihat, sama sing dosa. Titiang kal punika, suka diangkat balik ke sisi pasir, sareng titiang, di kampung desa. Sisi pasir, titiang ada sirep, Dé. Ai, nawegang titiang. Sampun aran sumana saya sareng sida. Yén sampun panas batin titiang sareng para keluarga. Biasa kadi lemah yang sisi pasir itu kan kenapa? Iya, iya. Kan rela yang beli Madé itu di pasir ya, tuh. Jani ombak gedé, angin parah. Mun yén beli Madé masuk angin, yén kalau gue nanti. Ini Madé aja, kok beli Madé dong. Madé dong, kan, menang, kata. Nah, dari bikin tuh, Bi. Ada suka saya orang ini. Saya jadi bikin apa, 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 Beli aja lo. Madé. Yén Madé kanti sirep ditu di sisin pasir. Nak sing nawang bayuné kéngkén, Dé. Ada lantas ombak gedé. Apa buin jadi jani anginné banget, Dé. Ngoyong jadi bareng-bareng, Dé. Ai, nawegang titiang. Sampun aratu sumana saya sareng titiang. Né apa buin tiang suba ajak beli tiang itu aja. Pasti lama. Né utama, kalau beli ratu boleh mengkono. Wajib sampun. Nah, yén suba kéto ja Madé. Tiang-tiang mantu. Sakéwala. Tiang mabesen ajak Madé. Melah-melahang sanyén, Dé. Anak sing nawang bayuné dini kéngkén. Kéto nyén masih Paman Gama, Paman Sama. Melah-melahang sanyén, Paman. Yén saking Paman, kéto masih Madé nepukin bayu. Lan mai, Paman. Bareng-bareng dini ngajak tiang di penginapan. Jero. Ayo, tiang. Mangkin sawireh sampun. Ring niki kamar tiangé, Jero. Del, Del. Del, Del, ini, ini. Sangka. Nah. Dia mesti, oh, ini, ini, makan ini. Bocah nih. Makan kucing. Oh. Muntung gedén kunciné. Muntung gedén kunciné. Bolongé mungkin gedé. Ada apa? Yo, dolian né. sumber kehidupan ni. Bé, uyah, makejang ni masih. Apa buin yang di Bali ni? Masih kena tongos objek wisata. Yang beli tamu ni. Sepi lah kata. Sing ada tamu di negara lah kata Bali. Benar saja dulu, benar. Harus jaga kebersihan. Amun dong alun-alun yani, yani, lah main di jalan. Keseniman, keseniman ngalih kulino. Beli biu mana boleh? Yang demen dadi kulino, jak biu itu balik. Ini ramé penonton itu. Uli cenik, pelih, tua, bajang. Jak makejang demen jak seni drama gong. Apa buin bajang-bajang yang kemudian demen? Bénjangan yang ida dané madué karya. Karya napi jadi tu? Uli ngentang linggih. Lu mulané, ngumpulin, malah sing kutik, sing drama lah, Pak. Kalau aku masih tiang di dunia ini. Perkenalkan, wastan titiang I Nengah Kuda. Yang pragina saking Bangli niki. Pragina mara ibi lah. Yén ida dané jagi ngerah umat tiang ring Bangli, jeg gampang. Karena wénten ciri-ciriné umah matingkat, lantai dua, maprada pada kedua. Beténé misi garase mobil. Di tengah garase mobil itu ada mobil mewah, mobil napi kadang-kadang. Bukan mobil mewah itu. Cek, tapi ampunang di samping itu, betul. Karena di samping garase mobil itu, wénten gang sempit. Nah, drika pambecelep, di durin garase mobil itu, pasti ada umah maraga bedéng, madinding spanduk. Nah, drika pambecelep. Cara jani lah nyambut besik. Nemu pring. Akan cewek kan, ya? Di durin malam besik tadi. Dek, dek. Dah, cengar, cengir ke di tengah. Omong, omong. Omong baju bang. Boleh. Apa BPKB? Surat motor BPKB semua. PKB ada. PKB. Sing nawang apa arti PKB itu? Pesta Kesenian Bali. Pasti megah, pasti. Bangga dari begitu hari ini. Bangga, harus bangga. Liu. Oh. Cewek-cewek rame. Rame, gua jelas. Tapi jangan rusuh ini, kan? Oke, orang sini. Ané jauh ibu ini. Aduh, barak. Kayak mabaju barak. Yang ci bener. Baju apa dah? Baju kéweh orang. Apa dah itu? Apa kata orang baju barak? Cang sing nawang cang. Cinta itu berat. Wih, bisa gitu ternyata sih. Dia orang mundur, ada berhenti orang mundur itu. Orang mundur, sebenarnya. Orang mundur. Oh, ya, orang mundur. Kan cantiknya kayak apa? Saja tuh. Ya, alah, di Denpasar. Apa, Alia? Ya, cara apotek tutup. Alia, apotek tutup. Lah, ada obat. Wah, saja, saja, saja deh. Aneké orang cengké. Woi, grenyeng, grenyeng. Di begal. Ugal ada teman. Dia gampang panak bingkul. Siapa si panak bingkul orang panak? Mirip, mirip si sing nawang sih. Ya, itu cara panak bingkul, yang penting dia memimpin tuh. Iya. Libur, libur, libur. Libur, ayo libur, ayo. Wah, kacau itu ini. Udah bisa nawang, kencang ini. Cewek-ceweknya orang pasti cek nongkrong, cek. Sing, yang duduk, cek pasti mencerak-cerikan. Ini Ci ada mau kena Ci. Ampun, nah, ini ada gede. Eh? Wah, lain dulu, lanjut. Mara ingat kali-kali judul. Apa judulnya? Itu makejang. Apa judul itu? Cang, kamu gending jadi ini judulnya. Lagune Ratu Sidang. Oh, apa judulnya? Pura-pura butuh. Ada. Rai Penny lah dulu sejam. Ratu Sidang awak sih ngomong. Nah, dengar bedik-bedik di radio nih. Rai Penny lah. Rai Penny lah. Tanggungnya tes malunya konsen pocong nguruk ngoi. Cara ngempuk batu. Dados. Ah, pas. Ini dados. Ada tipis logam. Dados. Jani. Dados. Dados, mantap. Cara siap kena tadi. Dados. Mau ngijani. Dados. Sing ngenget. Dados. Ada bayang malam sini. Dados. Aku ngamuk. Maunya aku sama. Mengapa, Ci, baru boleh, ini kayak ekor sama jadi. Ekor jadi? Ekor sama. Ekor, ekor. Kados, jagonya sama kados. Dia amat bolos. Nah, ulang, lanjut. Cara siap kena tadi. Tekor. Mau ngijani. Tekor. Sing ngenget. Tekor. Ada sing dados. Oke. Jadi dia itu boleh tekor, tekor, untuk misi kados. Mirip di sing, ha. Yén wayang bongo tekor, konyang, gaib dulu. Wah. Nih, aku nak lirik lagu. Oh, lirik lagu. Lirik lagu. Jam play. Cip, leh. Serba salah. Awak gedé otak, cing. Si walek. Si jagoku cara céléng gitu. Walek sih. Walek. Apa walek nak kenyataan itu. Ija ada bajang-bajang demen kén ci begitu bocor walek. Ci jeg bang walek timbang rela memantap ci. Gobo bicara céléng. Eh, mirip ci sing nawang kelebihan céléng itu apa? Sing ada kelebihan céléng. Bah, ci jeg sing nawang ci. Jani kali bé pemuda, pakan né. Rugi, rugi-rugian ogén céléng. Pang tawang ci ya, kelebihan céléng itu apa? Yén layah, pasti ada ngemang-ngemang. Yén kebus, ada manusin loh. Wah, apa beda ci? Aduh, mana céléng? Aduh. Ci jeg sing nawang apa? Dulu udah ada céléng, apa macam céléng? Ci berangkat walek timpal, sing oleh gobo, siap gubuk gitu. Siap gubuk lah. Siap gubuk apa? Tawang ci berjalan siap gubuk kayak gini. Apa tuh? Nggak mulu kéné, kéné. Ci sing nawang. Siap orang si jelék. Mana apa kelebihan siap gubuk tuh sing ada? Bah, belum belum masih aja dua. Bibit belum. Bos nih, guys, 17 Agustus. Engkén 17 Agustus. Upacara bendera. Pasti, menengah aja. Sini ngomong komandannya. Semuanya. Siap, gerak. Oh. Siapa, oh? Aduh, sing ada komandan orang. Leleng, gerak. Sing ada orang itu. Jojo. Tapi baru besik kelebihan cina tuh. Sing liu cara céléng. Senggol tuh. Wah, pongah. Liu kelebihan siapé? Tuh ada besik orang cak. Iya, ada duduk ini, bu pedang. Di paling lena sing mau bisu kan. Duduk deh, duduk deh. Ini kan pun orang ini. Awak saya kemalukan ini. Miring sekadang murah. Baik, makilit deh. Baik, makilit. Wah, yén di Bali kan bau formal, lekad, kelih, nganten. Kemudian maksudnya tuh. Lekad, kelih, sing ada nganten. Wah, jelas. Jadi, mungkin caranya. Cang lain deh, cang. Wah. Ini udah main-main, si Kani, cang. Cidot dan buka sepese. Oh, cidot, tapi aku pecah. Yén sing bocor pasti sing pecah, coy. Wah, bocor ya rencananya. Ah, sing aman. Aman. Aman, pasti. Bocor, bocor. Jani bapak bakat kok pesing ke surah. Gaji 3 bulan masih ngebayar. Beli apa masih ngidang. Makan sehari-hari bocah. Jani bapak bakat kok. Opname to. Wah, kan diopname nyaman cai di rumah sakit sanggah to. Iya to. Satmaka magetih abumung cai ajak nyaman cai. Udah kalahin cai. Punapi ané tiang kudu? Tiang pipis sing lagu. Dong masalah pipis gelah né nanggung. Kuda ci perlu pipis. Nah, kéné kéto 5 juta lah, Bu. Wih, 5 juta kéto. Wih, né jani gelah sing aba pis monto. Né ada pis gelah tuah 500. Eh, dados, dados sama DP, Mas. Dados. Nah, né tegarang aba malu. Mungkin nyaman cai né kuda. Énggal ya maan pertolongan. Wah, jani gelah lakar ka griya malu. Bénjang gelah lakar ngedut perjalanan cai né ke rumah sakit sana. Itu udah, udah, udah. Udah, udah. Ternyata gampang ngalih pis. Pis bakat ya. Beli apa beli dah? 500 kemarin DP. Udah punya. Perjanjian sih 50%. Cang magi, cang né. Ah, ndén malu. Cang magi. Lapor, lapor nanti. Kunci barang wisata, cang 200. Sing nyalur, ya, jangan cang. Cang lah, itu dia mau ke cang. Sing cocok. Ndén malu, cicak. Wis nomor satu. Ndén malu. Cang hitung bagi-bagi, dibagi-bagi. Nah, cing hitung. Ya. Ané kén batis kuda sakit. Nih. Jajang. Sing, sing daya ya. Yén kéné parah sakit ya, Bro. Perlu ya maan penanganan. Rumah sakit mana itu? Oh, sing perlu ke rumah sakit dah. Jani gelah lakar ngubadin. Nah, gelah lakar ngubadin. Tapi no. Aku ngambil pusaka. Cai suba nawang gelah nak angen-angenan anak né. Apa buin nyeken parekan gelah sayang? Yén terus kéné kuda, sinah makelo ya lakar medana. Né jani gelah lakar ngekep batis né kuda. Cai kita jaga dulu. Dam, nang main malu cai. Tanggung jawabang munyin cai né busan. Tapi itu tuh. Busan cai ngorang kuda lulung di bypass. Wih, biasa main orang kuda. Men, nyén orang cai busan, adan kuda orang cai lulung di bypass. Ya anak orang anak udah lulung. Anak lulung gitu. Iya tuh. Men busan cai orang kuda, untuk dia sing di jalan anu. Nah, coba tegeran tuh tadi tuh terus jalan juga. Men cing orang busan kuda dia opname di rumah sakit Sanglah. Weh, yang dia mang orang kuda, dia mang orang anak. Coba tegeran tuh, ada nak opname di kafe. Dong cai nyangkit gelah kéné tuh. Weh, Dal, Dil. Yé, suba mat cai minab pamarekan ka pining gelah. Sing. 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 Niki mangkin. Ya, ya, udah mangkin, orang-orang. Dot mau pecah, cai. Ampun. Tiang langsung ngalih beling baas. Tiang nasi, apa yang nasi? Darling, sawiréh cai parekan gelah sayang, sinah sing bungah gelah mecak cai. Né jani, minab to ané ngaénang rena kayun gelah kéto. Bang rena, bang bagia, bang libur, Nah, kéwala kéné, mani puan cai sing dadi nyemak gaé buka kéto, Bi. Mani puan cai bukan dadi. Wah, jangan pecah cai. Darling, da cai nyemak gaé buka kéto, Bi, nah. Yang jani, nang bangun malu cai. Yang usahakan gelah. Hah? Jani ada né sanak lakar baosang gelah. Nang mai malu cai. Hah? Oh, mai malu cai dah. Ini gedang-gedang ini. Ini langsung ini. Cai suba nawang. Gelah suba muas kedua raga anu buka jaga dah. Umur sing umur. Loh, rasa yang gelah jadi berat pada aku. Wah. Adi bang, dah, yang ini dah. Adi malu, dah, harus ada. Nah, ini sebenarnya. Alhamdulillah, jadi dah. Aku udah malu lagi, kan? Oh, dah. Iya. Adi malu, aku mau jadi itu. Ulah nak elok, makin cewek udah pulang, dah. Elok, udah. Ini kéweh. Manten wénten niki semeton Gus Murai sané dados sampun rabi. Lah, mara inget, dah. Ada sembahyang ajeng gelah. Sareng ajeng wan gelah itu di Pura Sirikan. Bakal nyangkepang gelah sareng okanyané. Wah, panjang, oh, jodoh. Tinggal acara. Ulang, ulang, dah. Ya Allah. Berarti malu Gus Murai. Oh. Yén Gus Murai malu, bakal kuat aku lawan itu. Ulang masuk gas malu nih. Aku nggak lucu mau soleh, so. Ini gede yang gelar jadi deh. Nah. Jegég, jegég, jegég. Apa? Memang. Cinta aku surat ke. Karena gelah dot nganten. Pasti cinta gelah. Pokoknya gelah dot masih dhuwur jadi. Men gini itu cinta aja kurang. Nggak cinta, nggak sih. Intinya gelah nganten gitu. Hati-hati, Putra. Cara jani beliau tak patah hati, ulian cinta berbentuk surat cara niki. Ulah gitu dah. Ulah bedot saja nganten ya nih. Amun gitu orang surat dadi. Apa jadi? Jadi gedean lah aja nawang lah anak mula kalau mau kena. Ini jadi Gus Surat adalah pempatih anom di Paman Agung, itu ada orang atas. Untung lah patih gedé, lah gedé. Pas. Ngisi kalau munyin cai ke jaga. Ane jani, bener meriah. Ane ring gelah malih ya Paman Agung. Bang sida nak dasar ade gelah meriah. Aduh. nang buka kéto. Ri sesukat benuh dadi tabang wijan di Griya Surya. Ngiring linggih Ida Tubagus Kadé Ngurah. Benuh pinaka prakanggo dini di griya. Yén benuh orang kangin, jeg kangin. Yén benuh orang kauh, jeg kauh Kadé Ngurah. Mapan né jani, benuh katitah ring Ida Bagus Kadé Ngurah. Kaki pacang ngapesang calon ratu né. Ditu di Griya Sirikah. Sané mawasta Ida Ayu Priya. Buin abesik, sakondené benuh lakar majalan. Benuh napian I Ayu. Yén sing maan satengan I Ayu, sinah lakar brangti. Paling melah, jani benuh lakar ngalih. Nah, yang milu tiang sineng kéné. Aduh, apa buin Gusti Ayun tiang nika kal ngentut penonton. Nih Ratu, jeg tiang bakati nih. Ciri-ciriné aéng madan. Né pertama, batesé tingkang nganggo. Ada semut majalan bisa kéné kan. Nih Ratu, ngonbon. Bah, gitu. Né kedua, jeté pun ngiraoné. Woi, cara kang ngejek bé, kéné lho, woi, Ratu. Bén, munyiné bom, bom, bom. Plih. Tanya misi makeplis pada doré-doréné. Mih doh, boleh aja cara bangkéng bikul. Aduh, cara jani. Bekéné tengah itu peté konén masih ada bangun Gusti Ayu. Nah, ijo ya Gusti Ayu tiang niki. Gusti Ayu! Medal Gusti Ayu. Nah, ijo Gusti Ayu niki. Hai, tepuk, tepuk, hai. Aéng dijerani bumi, Badung ini, aduh. Gusti. Aéng sebangé Gusti Ayu. Apakah dia tahu aku menjelek-jelekan bau kentutnya? Gusti Ayu. Aduh, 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 kenapa? Gusti Ayu, duh, nanya bang kéto, Gusti Ayu. Ini gege toh. Ayo, makanya mana tadi? Makanya mana tadi? Oi, Bek. Ini jam mula saja, Bek. Iya, dia dah. Gelahé né, Bek. Méh, jam 2 saja. Ngajeng gelah, nanging didonin gelahé, Bek. Méh, jam buka ngukir turun timpal. Adi kéto, Gusti Ayu. Ijo ada kéto, ini gege tapi Ratu. Nah, kéngkén sing ada kéto pokokné. Ya, nak. Nuturang né, jegég-jegég Gusti Ayu. Bas muni lah, jegég Gusti Ayu. Wéh. Muntak, sama, wéh, toh. Bejek. Yén aliang dini di gumin Badungé. Di Art Center, eh. Jeg jegég lah, jegég lah, Bek. Jeg jegég, Gusti Ayu. Mas, bodoh lah, Bek, bodoh lah, Bek. Wih, jeg bahenol, Gusti Ayu. Yén aliang dini di gumin Art Center, eh. Yén aliang di gumin Art Center, eh. Jeg cara dagang canang sing laku, Gusti. Engkén, Bek. Saya ada tanding. Kita nanya dong. Jegég, aduh lah, aduh. Kéngkén periksa tiang berdua? Nih, Pak. Ané ketiga, ané ketiga. Aduh, Gusti Ayu. Sing namanya ada suécan Widi, Gusti Ayu. Nah, ada suécan Widi. Suécan Widi, oke, suécan Widi, oke. Suécan Widi mati, kurang mati. Gusti Ayu. Eh, kamu udah kekurangan nyi, orang nyi mati suécan Widi, aduh lengah nyi. Béh, suécan Widi menika adaan Gusti Ayu. Pasti tiang maan bedelokan di Gusti Ayu. Maan tiang baas, gula, kondén bin anak teka masodo-sodo, maan pis tiang. Bener saja tuh, Bang. Nggih. Ané keempat, ngabén Gusti Ayu. Ngabén? Nggih. Engkén, ngabén? Ngabén kan seperti biasa, tiang maan delokan bin, kondén bin tiang maan warisan hektar-hektaran, bin maan emas nih, aduh, jak sugih, mendadak nih. Kita udah menghayal pas tegah nih. Kalau udah yén kurenan nyi, yén ngabén nyi, kadén nyi sing kaliu nganyang pipis, pipis tuh nakal telah liu nih, kalau nyi ngabén. Béh, berarti nika Gusti Ayu. Seken, kemo nyi ka Tabanan ngalih balian, sing cocok. Kemo nyi ka Denpasar ngalih balian, sing masih cocok. Biar nyi ka Gianyar ngalih balian, sing masih cocok nyi ditu. Kudang pipis, kudang sesari nyi lakar telah. Béh, lu né balian doken tiang sing cocok, yé masih sari 100. 500, Gusti Ayu. Rugi nyi. Men jani, pang maan balian ané mudah, tapi né pas. Solusi né, Gusti Ayu, solusi. Ini jangan jauh-jauh. Gelah, gelah, Bang. Gusti Ayu, oh. Men adi jak Gusti Ayu napi mawinan? Belah nak nyambut. Gusti Ayu nyambut. Ya, nyambut masih. Nyambut apa nyi? Nyambut. Hah? Nyambut. Wéh, nyi sing dadi jorok, nah. Gelah nak seken nak nyambut, nyambut ditu di Pura Besakih. Wéh, joh gati sesambutan Gusti Ayu né. Oh, melainkan nyi. Ada minang nyi. Wéh, nah, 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 nah. Pang tiang percaya nih. Tes manunya, tes. Ya. Satu tambah satu, Gusti Ayu. Bukan satu tambah satu. Mana balian nih, kéto? Balian nyi kan nunas kurenan nyi, anggap gén kurenan nyi pemati, jadi nunas raos sebelah. Oh, nunas raos kéto. Oh, berarti tangkil. Men kéné, bakti napi niki? Oh, sing ada dong munyi gén mulut nyi. Jadi, amun ada canang, sesari nyi lebih. Sesari. Ah, amun nyi ngaba pejati, sesari dadi mau bedikan. Béh, yén sing ada pejati, sesari. Nah, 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 nah. Antos dumun dini Gusti Ayu. Tiang kalau ni makan banten, Gusti Ayu. Nah, nah, Gusti Ayu. dogén. Tenang ya, malu nyi. Apa nyi sakit sirah nyi ini tuh? Oh, gampang. Sirah tiang. Oh, ya tiang ini niki. Ada Mbah Dukun. Sedang. Ada makan nih, ayo. Ini makan nih, makan ngubatin. Nih bakal ngubatin, ini ngoyong aé. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya dengan segelas air. Lalu pasiennya sembuh. Yan makéné sing bener hitungané, Gusti Ayu. Adi tiang sembur, adi. Loh, nyén makéné di sembur? Gelah kan sembur. Masa tiang anak pasienné di sembur adi tiang? Nah, pasienné nyén, Mén? Tiang. Mati sembur kan, Mén? Tiang. Menelé lah. Dan, sing terima. Pulang jani. Tiang aja bantak mara nyembur. Tiang nggak bisa dadi balian. Bisa nih. Bisa, saya ganti masuk sari sekretaris. Coba. Jani. Gendingan. Wah, tadi gelah gending. Cek gendingan, gendingan, Gusti Ayu. Tadi jangan makan nih. Mau ngambel nih, ngerti? Oh. Oh, berat. Dulu penonton seneng ya kerauhan iki kerauhan. Magending. Dia ngaran magending, magending lagi kan. Nanya sang. Oh, berat, rusuh. Ini Mama Andro jangan magending kan bingung penonton ini kenapa? Nah, gendingan lu. Neng, jangan magending. Nih. Ada Pak Dukun sedang ngobatin pasien. Jangan, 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 serius. Bungetnya udah sampai lah nih. Ulang, ulang. Ulang, magending, bang serius. Neng abo sekan, sebang, sebang, sekan. Ini nang. Ada Payu ané panak aji saya. Lagi, nah jani tak tuntas dong tiang ngidih kan aji. Nah jani tiang bang ngelah kurenan, tiang bang ngelah tunangan. Kéngkén carané Ji, pang polih tiang tunangan. Tiang kadi rasa Ji, pocol tiang ngelah aji, koné kaliwat mas, mawisésa, ngadepin panglengan, ngadepin guna-guna. Pang kadi neked di Suramadu, kadi neked di Jepang, sing ada apa Ji, maliang tiang kurenan apa sing, sing maan. Yuh, pemuda kéto ayu matur kapining aji. Yén liu lantas anak panjaké nawang dini. Aji ngadep guna-guna. Aji bisa ngléak. Mangkéngkén aji dadi pangapé dini, yo. Satmaka ayu ané ngreredang kurenan ajiné. Ngomong benar ya kéto, Ji. Soalnya kemana dia tunangan? Yo. Nah, aji suba ngelah paitungan, yo. Apané jani aji katitah ring Ida Bagus Gading Ngurah. Jagi pacang nantesang calon rabi dané. Ditu di Griya Sirikah. Sané mawasta Ida Ayu Beli. Yén dadi ban aji, pang sing ja jangkep Ida Bagus Gading Ngurah kalawan Ida Ayu Beli. Nah, ayu ané lakar jangkepang aji. Seken, Ji. Seken, yu. Mén yén kéto, Ji. Apa ané kal kadadi aji, Ji? Mobil, mobil apa, Ji? Ané ramé dadi buka to, Ji. Jangkal keisinan ayu, Ji. Aji, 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 aji. Tiang patut, Aji. Roh-rohang masih tiang kurenan. Ané bagus, ané sugih. Cekak doang, Bo. Cekak doang ngomong, Ji. Béh, kan nyai mah aji, Béng. Beli gedé nyai, Béng. Bener, orang maliang calon kurenan. Tuh nanang nyai né orang maliang. Béh, béh, Ji. Yu, aji lakar majalan ka muka Griya Sirikah. Ayu jantos aji ditu di Karang Patihan. Béh, Ji, yén kadi sapunika, titiang nyantos aji ring Karang Patihan, kéto. Itu, Yu. Nyén kadéni agung. Rajan Winaya. Winayan beliau sing ada leh. Pang sing ja jangkep Ida Bagus Gading Ngurah kalawan Ida Ayu Beli. Jantos. Anggené sida madabdaban. Mapan lakar ada penangkilan saking griya sunya. Minab napi wénten bebaosan, paling melah ané jani madabdaban. Wéh, Nom. Tumbén waké ketunduk kawanan, Nom. Man kéngkén gatrané, Nom? Dong beli ané lakar tangkil dini di griya. Yén barikan gatra, sih Ida Hyang Parama Kawi, becik gatra tiang beli. Men yén beli, kéngkén gatra? Wéh, Nom, bena matakon cai gatra. Gatran bena né sing ada. Jarinan beciké, Nom. Beli, anak mula ento ané alih, Beli. Men ané jani, anak kéngkén sujatiné beli tangkil dini di griya? Wéh, Nom. Bena katitah ring Ida Bagus Kadé Ngurah. Jagi pacang ngiringang Ida mai ka griya sira. Yén Anom sing nawang. Yén suba buka kéto, pang beneh sesanan beli tangkil dini di griya, nang tegakang déwék beliné. Tahu tak, Nom? Manitang lugra matur sisip titiang Ratu Prabu. Manitang lugra matur sisip titiang Ratu Bagus Aji. Asapunika taler Dayu Biang sané subaktinin titiang. Wéntenné titiang ngauhin anggané Ratu kadi mangkin. Duaning niki sampun wénten penangkilan saking griya sunya. Minab wénten sané jagi kabaosang ring Palungguh Cokor Ratu. Nah, Beli, lautang Beli matur. Mamitang lugra titiang Ratu Bagus Aji. Titiang katitah ring Ida Bagus Kadé Ngurah. Jagi pacang ngiringang Ida mriki ka griya sira. Nah, Paman, saja buka raos pamané. Menjadi jenis pamané. Mamitang lugra titiang Ratu Bagus Aji. Titiang jagi nauhin dumun. Nah, lautang, Paman. Kok saja cening ketetangga, keliring bang baru pengaruh ibu nyanyi. Itu apa anu sangat kami dewa? Inggih Aji, punika taler Dayu Biang. Wéntené titiang mangkin rauh ring griyan Aji, kairing bang parapatih tiang wantah jagi ngetut semayan Aji sareng ajin tiang. Bakal nyangkepang kadéwékan titiangé sareng okan Aji. Mun sapunapi Aji? Mula Aji masemaya. Kéto masih biang, sasaja masemaya. Sawiréh, né cening ayu polih sungkan. Aji né déwané sané nambani. Yén dumadak kéné, né cening ayu pacang jangkepang biang sareng i déwané. Nah, né jani, mapan suba panumayan i déwané, jangkep ala pirabi. Né jani, tiang lakar nyaga ya. Upacara pawiwahan i déwané. suksmané. Mujani, aji lakar nyagiang upacara Idéwané. Inggih, yéning sampun sakadi asapuniki pikayun aji, durus durus aji ka griya. Titiang pacang ngiringang pamargin aji nyagiang indik upakarané puniki, Ji. Nah, Paman, mapan jani suba pada nglayani cening, Paman Agung. Kéto masih, Paman Anom. Inggih, titiang Ratu. Mapan jani suba pada nglayani cening. Mula Paman sané patut nabdabin karya gelah dini, karya iwang cening Ayu Priya, kelawan Ida Bagus Dadi Ngurah. Pamit lugra titiang Ratu Ida Bagus Dadi. Manggiang titiang nabdabin jalan dulu sareng titiang. Nah, ini Bagus Dadi Ngurah. Titiang. Ini kita masih cening Ayu Priya. Mapan karya Prabu Déwa, suba pamungannya. Nah, jani, mai iring aji malu ka griya. Pang ada ajak aji mapaica, oh, iwang Déwa. Durus, durus saja. Nah, ini. Ini, ini, Pak. Mapan karyané lakar magejeran ini, no. Cai ané ngalih musuh. Sesangin rerapé. Tuh mula cai ngragain. Menu dini tuan jago nanging, no. Anak kéngkén, Beli. Yéning parindikan karyan dané sing sandang beli ané nyulukang ayah-ayah dini. Sawiréh titiang margiang ayah-ayah dini sangkaning manah subakti ring linggih Ida. Matiosan tekén déwék beliné ané setata nagih gaé aluk, nanging apang masih gedé. Oh, benu sing atas ané betul itu. Yén benu né gamayang pedéwekan benu né, tan pénak akan ditemu lilingan. Wah, cai nawang, ditemu lilingan di 17. Di Méru tumpang selesai. Yén cai né gamayang benu, tan pénak akan dituduh. Pedén dongos cainé, ada tai pada pengéng, tuh orang cai. Beneh saja buka munyin beliné. Tiang tan pénak sakadi ya iga duda. Pedén tongos tiangé beli. Sorang tai, ané kéto tiang suba ané lumih, tiang ané nampedang. Lén tekén déwék beliné, tan pénak sakadi ya itamu lilingan. Dija orang beli tongos pules ya itamu lilingan itu. Di Méru tumpang selesai. Wéng besik kang tawang cai, mama ni temu lilingan. Sakancan saling bunga ni kini. Déni peduduk. Ai, ané pengéng. Tuh cai udah. Beneh saja buka munyin beliné. Di Méru tumpang 11, tongos pules ring tamu lilingan. Asapunika ring mamané, tolok saring bunga. Nanging pemuda sing sari-sari itu anggona pepineh, anggona sesuluh. Pemuda makejang Méru tumpang 11 di pura-pura, duén désa adaté. Lah bolong menyalatik, mongko beli ané ngorot. Pemuda bener orang ngorot. Nang adéng-adéng beli mat. Tiang nak ngorang ya itamu lilingan. Pemuda beli né salib karsa. Kadén beli ané nyingayang padéwékan beliné sakadi ya itamu lilingan. Wéh, no. Yén cai lawan benu makandung, jak sing kuangan kandung madéwékan cainé. Nah, ni jani, sesangin rampén bulan cai ané patut dimak. Benu dini tuan yang belum namiu, no. Jak laga dah, no. Agung. Rasa makelo suba tusing kacunduk tekén Yai Agung. Nu masih sipatnyané buka kéto. Nyapa kadi aku. Setata marasa déwék paling beneh, paling ririh. Nah, pemuda tebakas sangetang. Sawiréh wénten sastra maosang, jelé kang gumawé, ala kang tinemu. Jelék sané kakardinin, sinah jelék sané kaputunin. Nah, apang sing ngalan kasép, paling melah né jani medabdaban. Kematian ayah yang bikin. Nah, ada apa nih, Gus? Udah gitu, sebang Madé nih. Nah, ada apa nih, Gus? Isi satu jalan ini. Menurut jelas sebab yang ini. Ini yang satu. Lagi langsung. Kadang ini, ya, ada yang aturan aja. Yén lacur deh. Guna kejang dini jak lacur deh. Pusing je mati dogén. Beli buku jadua masih lacur deh. Ini nak udah pernah bilang pas keliwat. Dong sugih yang pengen. Dadi wong sugih liwat istu. Liwat. Nggak pernah dia. Nggak pernah dia dengan berbeda. Liwat. Yang dia. Sini. Sini. Benar saja gede. Mirip musik coba mati nih. Ingetan musik besik ada bintang di langit nih. Liu ada lianan nih. Kok subuh ya tidur? Nih, nak uluk tengah dia. Sing zaman. Nih, jani, aku punya sanggup. Nih, demen dia. Nih, plus main dia. Subuh ngalih tiang lagu. Subuh ngalih tiang antu. Apa punya sanggup. Nih, jani. Ya, aku bukti. Ini sama apa? Mirip nih bukti satia beli nih, kéné Madé. Madé kija aja beli pasti milu deh. Kéné deh, buka senyate. Yén Madé ada masalah, dia pasti bareng lah masalah. Itu masih di sana. Dija aja Madé, dia pasti bareng deh. Yang semua itu jangan berasa lah, jangan. Jangan lah main game berasa. Jalan itu langsung kurang-kurang apa? Itu langsung. Oh, pengantin baru lah. Untung keluarga ragu lah. Merabian. Unen ngelah ngrasayang kéngkén tresnané adi dah. Adi rasa sirep berang palesan. Unen ya karman gelah dah. Ulian tresnan gelah temu maksud makining iya adi dah. Yén né teh mula pajalan gelah lakar. masih séda. Sudah besar cai tuna saya. Kan kudiang beli, Ratu. Monto sujati tresnan beliné. Udah kayang jani adi kondén males kéngkén tresnan beliné adi. Ampurayang sikian titiang, Ngurah. Duaning sangkaning titiang. Sangkaning titiang nénten prasida ngicénin tresna titiang sané sujati. Kantos beli sakadi asapuniki, Beli. Ngurah, Ngurah, sampun. Jani ini keluar. Wéh, yang kéné, oké, ya. Pokoknya jadi ada acara besar tuh. Yang ini. Kalau ada baik gedé. Oh, acara besar yang ini. Yang terong itu sekenang tuh. Ini masakan bayam tadi. Aman. Oh, bungkus sama. Oh, buahnya aman. Dan bayar. Oh, dan bayar. Madé bayar, bayar. Ini penting nih. Nah, iya. Halo, bayar. Halo. Sampun pamendan Ida Sang Hyang Sakéwala Madé kondén nyautin patakon tiang. Tiang namung teh makeloné Madé ngiringang tiang di griya sirik. Ngiringang ajin tiang di griya sirik. Sing ada Madé keneh rasa demen tekéning tiang geni. Ai, nawegang titiang, Ratu. Maka sujatiné tiang liwat tresna tekéning Palungguh Ratu. Wastu titiang kurang-kurang lampah kadi mangkin. Manuning tiang tekén déwék tiang dadi wong sugih miwah nistuka. Yén suba kéto jatur Madé, demen kadi rasa tiang gén. Nah, né jani. Mapan Madé suba nawang kéngkén keneh tiang. Kéto masih tiang suba nawang kéngkén yén Madé tresna tekéning tiang. Ai, nawegang titiang. Yéning sampun kadi asapunika, Bapak. Rasa demen keneh tiang. Terus napi alasan? Napi pikayun Palungguh? Madé. Nang da ja kanti kéto Madé matuti matur tekéning tiang. Adi, ja kéto ja Madé. Pemuda sing dé. Nah, Adi, yén suba kéto baosan. Beli liwat tresna tekéning tiang. Dumadak, dumadak, sangkaning tresna. Prasida, prasida. Madé. Kéto nyen masih tiang. Tiang nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dumugi tresnan tiang, kéto masih tresnan Beli Madé tekéning tiang. Tuah mamungkul adi batun duluané. Yasta madu jani, bukan jamu. Ya, cukup liwat resmi. Adi semua nama. Liwat. Yang tuang lastan. Sana tanya, ibu tresnan. Sané mangkin, cihnayang sampun tresnan Beliné tekéning tiang. Yadiastun yén tiang nyeburin jaba, yéning sampun kaliwat tresnan tiang, pastika tiang pacang bagia majabi. Cihnayang sampun sebab, cihnayang sampun tresnan Beliné tekéning tiang. Ya jani, sawiréh suba kéné wicara. Lan jani tangkil ka griya, tangkil ring Ida Aji. Nguningang parindikan tiang, kéto masih Beli. Kéto masih bisa. Memang pada jani tiang Siap, Dé. Acara beres. Beres acara, Madé. Kéto masih Beli. Bareng-barengin saja Paman Galuh dengan Paman Sambat. Yén masalah nika udah gampang, nika tuh beres. Gampang. Ini gampang. Jalan tangkil ka griya. Orang jodoh sing dija. Cinta tidak pernah memandang kata. Dia pun nyeburin jaba. Oh, ya, yang kasih sayang, cinta, apa pun bisa terjadi, ya, Mas, ya. Yang jadi ujungnya. Cepat lah, Pak. Baik.